El día de hoy les voy a enseñar a hacer este squishy de banana split casero. Voy a estar utilizando este squishy de un vasito, de un squishy de banana. Para hacer los copos de helado voy a estar utilizando este squishy, le voy a estar cortando las piernitas y los bracitos. Vamos a colocar el squishy de banana en la parte de arriba, le corté un poquito y después vamos a ir colocando las bolitas de nieve. Voy a estar utilizando pegamento súper fuerte para que esto no se mueva. También voy a utilizar pintura blanca para darle varias capas y que todo quede uniforme. Yo obviamente pinté uno rosa, uno café y uno amarillo. El vasito lo pinté de color azul. Le agregué una cereza, también le agregué chocolate derretido y no manchen, se me super antojó todo esto. Le hice una carita kawaii para que se viera súper bonito. Y listo, así es como nos queda este squishy.